อาตมาภิกษุสมจำรานปอจำปอญาติโยมเจียพุทธบริษัทประสรัยทั้งอ้อในนั้นจำนอกจึงบ่อนจันเรียงใสหรือหาวัดตรำเลทั้งอ้อคณีบ่ได้สิกะได้รับอ่านขนมประทัวไงนี้ไง ព្រះហ្វាទី20ខែកក្កដាឆ្នាំ2023នៅសល់តែមួយថ្ងៃទៀតអស់ឱកាសសម្រាប់ជួបញាតិញោមហើយបាទគឺត្រូវដល់ពេលត្រឡប់ទៅកម្ពុជាវិញហើយបាទអញ្ចឹងគ្រានេះប្រហែលជាគ្រាចុងក្រោយមុននឹងទៅខ្មែរណាញោមណា ហើយក៏អរគុណញោមញាតិទាំងអស់នៅស្រុកបរាំងទាំងអស់គ្នាមិនតែនៅទីក្រុងប៉ារីសនេះណាហើយតែញាតិញោមខ្មែរនៅស្រុកបរាំងទាំងអស់ហើយនិងប្រទេសស្វីសហើយមានអាល្លឺម៉ង់ខ្លះបាទមានអូទ្រីសខ្លះមានបែលស៊ិកខ្លះដែលបានយកចិត្តទុកដាក់ คำตำแหน่ตำนองสวัสดิ์สวัสดิ์ดำใบบานโลกในมนต์เติร์ดอลตีกลายบ่อนิยมให้เติร์ดอลดังท่าทมาเนตเต้เติร์ดชนายไม่เอาแต่บานเต้คือจุนยิยมสดับบานคำขณะขณะกรุกลายสมอคุณชราณนะยมยมต้องอ้อคณีปะนะให้อ้อประคุณ จารันเชียงเกนึกคือปองครูจับบันนีได้ปรุงบัญมินีได้สับไงแต่กงในวัดมักไซคำรัตนีมาปีขมายหายจูนปิงมาไข่นี่อัดบานสกอลวัดมักไซเตโจไข่นี่ไข่โนบัดปองครูจาริกามักไซนั้งอาตมาก็ อดสกอลกลายเงียบโยมได้นะโยมนะปลัวแบบปึงไอโยมจูนรอไงมันเงยเตะสลบนี่ซาตเนะเถื่อกาซาตเนะระวลให้บ่าจ้าจ้าเรตยับประบาจูนจังบานลูกครูจับวันนี้นั่งลูกสกอลเตะเพลิงสกอลบ้าสกอลไอต้องอ๋อ ติงเนี่ยสบดหายลางปล่อยตัดดอลสเตชันมวยสตัชชงฮะฮะวรังตัดสตัชชงมวยเอาโยมมาจ้ากรรมวิธีมาโยสรวลโยมบานโลกสกอลกลายจราบานจราคายนั่งนั่งปองเนี่ยฮาดเมทอเนี่ยนอมทอเตอร์นะโยมนะนั่งไง จังนั้นสั่งแต่มาไทยเต้จะมาปอบายบายนะโยมนะปะปนัมมาสานี้ปิงมาไข่นี่คือทาการเงียบนกสั่งนั้นคือเมียนปิงมาไข่ให้ก็ออกคนได้ตัดจัดเจริญทลาหรือบ่ประกาศนาชีมาจ่ากรุบประองตามรามนิมวยนิมวยให้รามชงกรอยเกี้ยคือรามนี่ ได้บานหมกดอลปองครูจากอธิกาปองครูกรุบองพร้อมแต่งโลกประเทศสมาคมประเทศวัดโยมโยมสมาคมได้สิกระไดเรียให้ก็ดำใบยังเชียบยาวเอาดอลอาตมาเพียบบานออกกะตำหนกบำรงทฟือดอล สามณะเนี่ยบัวประต่อติดในขนมปฏิกรรมปีเชียจังจูนประเกณฑ์จูนบนนะบานบนชราต่างออกคณีนะปอนะจังเตะให้นะโยมจังเตะพอมันเรียบรอบไปเลยเตะโยมไงนี่โยมจะบนโยมขังน้องเนี่ยประดาวนะโยมนะบนไอ้นั่งประดาวนั่ง อันเหมือนบ่อนไอ้คือบ่อนจวบจุ้มดำใบหมุนโลกมาเตะแต่ในไงจังโยมโยมจังสลับถอยคละหรือก็เตะตามเปิดจัด
tê ấy tê nắng á nà chẳng mà xong tê tam bơ chát á và chẳng xong lực dọc thò tam bơ chát chùn nhận nhôm sẽ đau và xa máy nó khơi lục dây bị xa khá nhận nhôm quạt xong bò bị bè quạt xong bò bị bè miền trái nó tại thamai dọc bì chùm nội quạt xong tha bà sân chìa miền bị khổ xong nà mọ đò đài nâng đài nâng bà này tha đồng bòn bọc quạt nâng á quạt xong thơ tiên ở bàn môn kỳ chẳng có thể màu bị đài nà cái đó ở chỗ đò đồng bòn quạt quạt xong bồ chìa tiên đò bị khổ xong ong nó ở bàn môn kỳ nâng chẳng nói bị xe mùi chẳng nói bị xe mùi tiết quạt thả bà thì khẩu xong ông ná đây này môn chênh bị đàn bỏ quạt tờ vinh rồi hai thà riêng đầm ná tờ sọc chai cật xong thơ tiên ở bàn môn kê đài chân nhôm ngày nế à thma riêng đầm ná chênh tờ vinh nhôm thơ tiên ở à hơi đài ná nhận nhôm ná nâng ngài chân bà kịch tứ ca bầm pinh bốn sập rạp sập khăm mai dương, thà thang nghề sưu na, pro sập khăm mai dương vọt chân, chieng buồn bòn vọt, hai miền vọt khla nơi chết khne tiền, hai vọt khla nhôm bài chi một tô chi con ấy thế đam plet đòn mỏng, sưu la, tại bờ sập rạp sập răng ní rồi sọc cáu để khmai khmai chơi tận nơi tiếng Âm Rích tiếng Australia Canada New Zealand chỉ đám để chỉ đám mà đòi quật chân từ vận môi môi chỗ này pe đòi từ bay buồn máu của miến pi máu của miến mùi máu của miến mẹ nhé nhóm khá có on pot đấy thầm mập hay được sam sập nửa tí chỉ là bà bà lên tới bình bình đó là cái phải giảm sập này tì nắng đó nhóm đó chẳng to xú xoay nhờ rớp cả lại anh bầm bình bọn bàn hay nơi tới thơ bọn ọt khàn mẹ đấy nhóm nhìn nhóm hay mình trông tới thơ nó sọc này tiết thơ rồi hốt đó sọc mày phụ bọn này hơi nhà ơ phải chạy từ phụ bọn nữ sọc mai tiệt mẹ nói nhôm đó nè này thấy nên đấy mẹ ắt cái lại co sang vọt đi vọt mùi mùi co sang nó ở chợ ăn riêng sọc mai phong để nở vọt trầm lên đi thử riệp chom thử bề hia lục cô cha được ca riệp rọp tha khai vòng buồn nó thử thử bề hia mình chắc nghe nhôm co sang bề hia hay vọt xong này nó chỗ tới khơi những cổng bông tại riêng chóng co sáng sẽ là chẳng hãy vọt lục khu mạc xây hình khởi ní bởi hiên nó cho trình nâng bởi cứ ở toàn bán chạp bị đàn bởi khơi những cổng mô chạp bị đàn chẳng nơi bởi rắn có cổng bông co sáng đôi khi nếp bàn tay nhóm chliết bàn tàng nơi sọc bởi rắn phóng chliết bàn tàng nơi sọc khmai phóng mẹ nế nhìn ông đó hay bê khá xoay nhỏ xoay nhỏ bôn năng á đầm bay thơ á miền nhiệt nhôm khá khơi lưu đập vào xong màu bì khmai lưu đập vào xong màu skat hò lộp hay thở chăm ta skat hò lộp sao chứ nánh mà nó vẫn là chóng á mẹ này nhìn hồ nhìn hồ mấy ơi nhìn hồ nhìn đâu chưa kìa scat nè scat hay smart scat hoa lô chùm đánh rồi lô khát tiết đó phô bắt đầu à đây à thầm anh dây tam phiếp chá sẽ đáy sân à đây tam mô tròn phá lưng mỏ ấy ôi ta lưu lô sọc khmai lưu đôi ta bỏ ông nam môn mỏ nó phê khá lẹ bóng à phê bởi lia bỏ quạt lẹ bóng ca chun bỏ quạt lẹ bóng xì cái đây sọc bỏ quạt ôi ta lô mỏ đó lấy hối ngày pi ngày nên thả lục bồn tờ vinh hay bằng quạt thời cao bằng quạt vinh
hay ở đây ban cho nên để khát lo khát tăng pê và liệu bao nhiệt nhóm khát tăng lùi bao nhiệt nhóm tiền mẹ đấy nhớ đâu anh ấy bà mà nó để ọt bệnh nhá mà nó đem mình miền chật chịu bốn kì mơ tới cái ta cho chào chào mày lột ọt nâng mạch thử ư vào dư ngày mẹ anh ấy bà mơ đây mình miền bệnh nhá mơ để khóa ca kịch bị cha đàn à mẹ đấy nhớ đâu nè ngài bắn thế bên này dây bị chất chịu bốn vĩnh bộ bốn lô ta bộ cớ đại miền sử thí chế đẹp là khăn ông sạc sạc rồi mình chọn chuốc chọn khơi lộp nạ miền sạc mà nhàng lập lưu đấy thôi nâng nẹ đại miền sử thí rồi mình chọn chuốc chọn khơi nạ miền sạc chọn chuốc chọn khơi nạ miền sạc hay chọn tơ ẩn quý sạc đập bịa bịnh rồi bỏ lộp nạ miền sạc anh nâng ấy chia chia chùm nói bộ cớ đại miền sử thí mẹ nè nhôm đó nè nhôm đó hãy bờ khoa sử thía nè trẻ về nhỉ bờ khoa sử thía cầm pria bồn trẻ bờ khoa vị rì dạ cầm pria cạnh cà bờ khoa khăn tây cầm pria mê tà hãy bờ khoa bánh nhá vì cầm pria mẹ phò nó gặp xong rồi chứ khoa sử thía cầm pria bồn bờ ớt sử thía tờ rộ bồn mấy khơi bụi tổ bốn để chênh máu chênh bị bụi sử thía cứ cài chưa chứa nó không bệnh bụt ở sát sản à sát sản à nó lơ phán đây nếch mình chả ơn á hay bà nị dây bị sát sản à để chả ơn chiên kê bằng phút lơ bật tê nế á lơ bật tê bị phốp lộn nế á mình sát sản à nà chả ơn chiên nâu bật tê hình điên đi mình ta ăn điên nó chả ơn chiên kê bằng ơ chụp nưa nà của mình này hãy bệnh tờ trả nền điên nâng mỏng bây giờ bệnh trả hai nơi đây cho bốc cho bó lấy tế và toàn ngọp rùm ngọp tế nhớ đúng nơi cho bốc cho bó xong bây giờ bệnh bóng chênh sang bộ phụ nua xoay rộng nằm mô cổ thô nơi cho bốc cho bó cho bốc cho bó khá thật thơ anh chê tư đồng bây giờ ớ kể lê khá thật thơ anh chê ớ kể lê khá thật ổn chốt ớ kể lê rồi hốt đá bệnh bóng bồ đề sát dưỡng có lô bán tư thơ tám sát sà tám chùm nước đấy hạt men bàn mẹ bàn phò lấy đài à phần màn chín năm tục đã kể ra bỏ lộp nhôm à phần môi bèo và xa chứ ngay nhôm ấy cơm scan hay men bàn trà đấy ta ớt đấy chứ rồi hốt cái đôi móc còn nơi tầm men chùm nứa nâng chưa ra ân tiệt vận tải pê đại bèo sa ma sam put chiêm mà cha bèo ông bàn trà tế bàn bèo ông trúng sụp đai ẩm pi sệt thì xạ bàn nhau sự thiê xạ bành nháu chứa bà cóp đói bành nhà cái nét nhóm chân nhóm chứa ấy cái đói trâu tài miên bành nhà công chứa đợi ớt bành nhà chứa chứa bao ớt bành nhà chứa tam kê prap kê tha có ớt cả đây nè nhận nhóm hay là lâu ní phụ quan sừng cung miên tràn tu sập đáy miền cực khnề check mơ khởi cực khnề bề khác chùm nưa khác về tranh tam video tới nhôm trẻ mơ khởi che nhôm mặt đăng ở đường bật có về ai bề khác che từ chưa kế có khó đấy nhé nhận nhôm nhé mẹ nhé nhận nhôm thua thọp dây đường bật mùi dây đường bật nắng nhôm là sọc cào cột khởi nhẹ bị bả chạy chở rí hay lùng bả hãy còn chọn chuối còn chọn chuối khá là mà rơi rơi hà sập bây giờ ngắn á còn tê tờ thma đi quân ở ai tầm đẹp tầm nông từ lục dây nè cần nạp nhau vì tổ đòi mơ đập bày chạy quát chun quát là thma đã ở đấy chẳng mạp nhau từ còn tất cả nạp để dân nhau từ dây nâng tay một đoán ớt bản tật bán bán là nẹ đã lấy tôi sắp nó nè nẹ đã nâng với ớt xong nó lấy thật mà đã lấy thật xong chụp dây nâng tích bán ấy. Chẳng chụp quạt thì có thể ớt ấy nhà mà quạt quạt vô tạo ấy hãy chạm quạt thọt vịt ổ ở mơ thật mà còn đang thầm mạch đấy thật mà có nhà tới có à, vịt ổ có ớt à lấy cái tê lên chỗ
à cái bàn lôi hỏi á nhau chẳng bàn thoát đàn đi bê khá ăn nất dây năng hai chẳng chui hết bàn ta phải chui và chọp thở mà lê tù sạp để dân về lôi tao nọ mình đang thả cột vô vì tổ năng bị nai vô mà phó hay cột vô đặc luôn cột dây nó mỏ ạ bàn dân khó bàn nật hãy để bàn đó để ọt đỏ chẳng bàn đàn bê khá mình lôi bàn năng dân tăng tay chứ bàn đây dân chọn ở vỡ đó mày đấy nhận nhôm đó chẳng bàn mà đàn nhôm nạp nhau đó mà tế xuống hết mà xong bạc bị tổ mà chụp dây năng ọt mờ mà mờ một dây năng thành dây năng ọt đã khơi hai ai hai mà bằng tam ABA tại ấy rồi có AC lì đà tại ấy bình nhau bao nhiệt nhộn thấy bà mình chẳng phải khách tranh bao kê nè lôi tờ tờ đó kê nó cái chay mua phở mà bà cô lấy sạt rằng ấy nó mẹ đấy nhận nhộn đó nhận nhộn đó nè này chẳng phải khách chủng nữa đấy chưa đấy khơi nhận đất đấy bên đấy ăn đất trong phố bục cô để khôi tụi mình chẳng bằng nhôm nhôm mà lớn nó sọc cao rồi lớn nó tới đó sọc mai em đom đó con chân này bà thầy chụp chuồn cả cái đá o đó bà thầy chọn chụp hay nè bà thầy tới đó chụp lộp xe anh đoàn niềng khmau chụp lộp xe nhạt khơi chuồn cả cái đá có bằng sâu xuống đấy nè mẹ này nhận không lớt mà ở nơi vọt đấy nhôm chọp tế kê nó khẹt đi khẹt nó hai bà kê nơi bọn sốt sẽ đâm mấy bà nế ăn phân vật thi ế ăn tới cái phải tha tỏ chua chua cả đại trăm một kén nó vợ bị lao lòng một luôn này mình nhé và nó dân ná dân miên sự thi tới miên bằng nhà ná nhận nhôm ná mà mình men tha khơi nè con nè ăn đất mọi nhôm mình đặt tới tay tệ tôn ở xa sân phố về miên nè khá vẹo khó ấy nhận nhôm lục đang vọt nà đã vọt sạch nên màu đã bần mà cổ lô cả cái đá pra ở đá bần ba rì với chai đầm bay chui chừng hăn hay nơi xa nát xa nát bạc bóng nó hay dù là thầm nhau pra côn trao với bọn chung ai mấy vì cái dấu bần nó khóa ấy hay nhôm nhôm cho lưu sát niên khám áo sát niên khám áo chết ta xùm rốc ta hay sát niên khám áo móng bên bàn ấy mà cạm mà xế nó nè ngay chứ mà đập về khá miên bà nhà sẽ thiết đá tay dân kịch sần bì cha là nà sần mẹ đấy nhớ nhớ sasana lơ phan đầy ní đôi khuyên ní group sasana tầng ớ khuyên sasana nà nôm mà nụ hòa cổ rõ tế xua đó xua nẹ căn sasana tầng ớ nhìn nhôm là miền mật phẹ miền cồn trào miền nhiệt ấy căn sasana xê nhé xua mất bông kê ta sasana kê lọ xua nẹ nô tha sasana ấy sasana xê nhé xua bông quạt tha sasana quạt lọ hay bà kê xua dưỡng hay đây bàn căn put sasana bông nhôm ta put sasana lọ mình chẳng ai nhộm nhìn nhộm kìa chồng cao hết á nàng chẳng dân dân vị phía mà ta sasana nà cả rõ ăn miên này ăn miên là cả rõ tế cứ ai tập biết ta sasana lọ hãy bà nị dây bì xùm rạp dương nẹ căn put sasana vĩnh bà put ta sasana cứ chia mà hạ lọ xùm rạp dương lọ nó mên lọ lê nhá lọ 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 nó mà hạ lọ ná nhìn nhộm Phật-tà-sá-sá-na nhìn nhau mấy chứ là o dàng mạch là o dàng mạch bao bộ Phật-tà-sá-sá-na miên hương rồi nghe rồi nhay nâng có bởi cháu này tam vật ả rám cho chú lúc nha có cháu vật vật ả rám có chết chú lúc nha đấy ná nhìn nhau mẹ này nhìn nhau nâng chết chú lúc nha đấy ná mẹn ta nơi không bật tế hết nó khả bật tế có mẹn vợ ràng là chú lúc này đấy nè chứ mẹn thả lọ mẹn bà chè chú lúc này thả mẹn tế bật sạc sạc nà nà ao chú lúc này chú lúc này mẹn được hủy tắc mẹn chắc ngay nhận nhau bật bật nà bà riêng mẹn hủy chè chú lúc này nó bật bật nà bà riêng mẹn hủy chè chè cầm nành khá nê chè mơ cầm học khá nê nó bật bật mẹn đai bà riêng mẹn hủy quý chạp cầm học khá nê men men nhau nhau kết mà phổ put đại bồ đề nè à nè tương lai châu chập cầm học này à thế đại thế chẳng bao nhiêu gì bị sát sanh phổ put lo ai tai nhiêu gì bị nè để nằm tai ha cứ mình ưu thế mẹ nè nhau chẳng đôi khi nè tao tại miền bản nhà dòm một kết sân chứa tai và cọp đói bản nhà sệt thi à bản tai chứa sệt thi phải chứa tai
ประกอบด้อยปัญญาสั่นนะญาติโยมนะเด้อาตมาถ้าโยมมาชูบโลกฉันไหนไอ้ถอดมีฉันไหนเต้คมีฉันไหนไอ้เต้คมีฉันไหนให้คาเตียดนะคาเตียดนะปัญญาส่วนไม่บันจองไหมถ้าไปคลาจัดได้ยืนจองชูบบนนะจองชูบเนี่ยมีสั่นละในเวิร์มสก ฝ่ายสมานะขมายนะปารีนั่งเต็กยังโยมแม่นะยังโยมสมานะขมายนั่งเต็กยังไปเฉยนะแต่ส่วนอะขมายประมาณเนี้ยโยมประมาณเนี้ยแต่ถ้าเคยโลกดอลวัดรามเคยให้โยมเชียร์ปลาหนังเมานั่งเวทเพื่อเต็กกล่าวไปนั่งโลกก็ได้หนังหน้าก็ได้สำคัญอันอัดควอลแม่นะยังโยมอัดควอล นั่นไงมันเตอร์กระดาษกรองปารีสมวยลูกคู่มักใส่อ่ะก็เคยโลกกดกิ๊กเฟย์ปันนั้นขมายไอ้เลอาบ้านเนี่ยปวดมาในเรื่องแต่ขมายเละแต่ขมายเหมือนขมายนั่นคือดำบ้านได้ดังนะยังเคยขมายใจจังยัยหอนะโยมจัดยังจัดเกตมาดอกแขวะเตะให้เคยขมายใจจังยัยหรอ แต่ก่อนเนาะกิจตัวเลี้ยงมือเจ้าก่อนเนาะทุกคนเอ้ยก่อนมันมือหมกเยอะเนาะตาละโกนก่อนโกนใส่ก่อนนั่งก่อนมันยัยไอ้ระบังขมายแม่นมาขมายโน้ไม่กันนะขมายได้ก่อนยัยเนาะแม่ต่อยยัยต่อโกนเนี่ยปรับมายัยคำกิจเควมาจูบโลกแต่มาถ้าไปคลั่งแม่นประกาศถ้ามาจูบโยมให้มาสมลอยโยมไหมนะโยมนะ นั่งโยมก็เกิดทางจังนะยันโยมเนาะเหม็นมาจูบโยมมั้ยโยมมาสมาร้อยมาแม่เน่อ่ะเต้กาจูบคณีจิกการิเรียพองได้นะไปคลานะสบายจะได้ยังมาดอลสกเกให้ยังมาดอลดาวมาเมินเนี่ยจูบขมายเรามาขู่ซานะให้ดอลยังจูบไปยังสบายจ้องอ่ะเต้ยังมือเกได้นะสบายเคยยังกิ๊กเว้ยกิ๊กเต้นปลายมือใจนะเธอเอาสงบอดบอดเนี่ยเคยยังนะ แต่โกนจะทำไมไม่โลกกันไม่ไอ้ก็แต่ก็ได้ก็ไปก็กระนาดใส่ใจยืมมือโลกมาสกในสกเกยูว่าไอ้แต่โกนใจยืมแต่ก็ทำนอใจยืมมือโลกนั่งจังทำไมทำไมแกจะหมุนหูเตี้ยยืมก้มหน้าเตี้ยหูเตี้ยได้แต่หมกเตี้ยไปคลานจังแต่บาสมรับโยมไปเนี่ยโยมโยนแต่สิทธิ์ได้ปัญญานี่มันจำไปจูบต่อเลยได้นะยืมโยมไหม การเชื่อการเชื่อทางนองศาสนานี้มันประคำมันเตรียมเตรียมเลยเงียบโยมเต้แต่การแต่ละบังลุยหรือบังเงียบโยมคือจิตเจ็ดบังโยมอ่ะไว้ในโยมเนี่ยจังครัวนายเต้มาอัดเตียนเงียบโยมเต้มาได้ประกอบเงียบโยมเลยได้ไงนั่งจังโยมมาประเกณฑ์ประเกณฑ์นะบังมันประเกณฑ์ก็มามันตุลุกกระเป๋าโยมเลยแม่เนี่ยเงียบโยมนั่งไอ้เมียนนำ ทำไอ้กับบ้านเลยประเกณฑ์มากรมองตรีนางงอบอะไรตัวงอบอ่าไอ้ทำไมเมียนกับมองโยมนะทำไมสมทนามโยมไหมเมียนไอ้อันเมียนไอ้ส่วนโยมห้องเย็นเนี่ยตามโลกอ่ะในวัดซองไอ้ก่อนเนี่ยเอาไปทำโลกประจำใครให้ทำไมเมียนเผาโยมมาทำไมสมบันบาทนำเป็ดพองนะโยมประเกณฑ์โยมไปโยมอัดประเกณฑ์ทำไมต้องประคอมโยมถือไอ้แม่เนี่ยโยมรู้ไอ้การเจงปิดจัด เธอไอ้กระไดไอ้เจงปิดไปโดนบันสบายเช็ดนะโยมนั่งบัดเธอไอ้ปกคำยืงอ่ะปกคำเจ็ดยืงอ่ะอัดสบายเช็ดเต้ก็ให้บัดเธอไอ้ปกคำยืงอ่ะปกคำเจ็ดยืงอ่ะอัดสบายเช็ดเต้จะโน้มโยมจะนำว่าก็ไม่อัดมาก็ไม่อัดมาเรื่อยๆสากกอดนุ่งปกคำไปไงเนี่ยไอ้อัดเจ็ดเจ็ดโยมสบายเช็ดอ่ะอัดสบายเช็ดเต้เต้เต้ตอนเต้บาดมาผมกัดเห็นไหมโยม ก็ไม่อันเมาต่อโลกกระดาษกว่าอะไรได้อันนั้นไงแต่ทำเมาบ่เมามันเมาได้ไปโดนนะมันเมาได้เจ็ดเจ็ดทลานะโจขนมปุ๊บศาสนานี่ด้วยคะแนนนะเนี่ยโยมตอนแต่เมาได้ไปโดนเมาได้เจ็ดบ่ได้สดเตอร์บันบันบนนะหรือเนี่ยโยมแมนแมนโยมบอกแมนเมาได้ปกคำแมนเมาได้กระทันนี่เตอร์ตัวนะบันเมาอ่ะเต้
từ toàn na từ ban bậc kiên bậc trai na com ba bậc trai nhôm lôi nhôm đại bậc kiên lộ đại ca từ toàn lôi bờ màn đu về con đại chỉ lôi tại ăn miên bậc bậc tại chỉ bồn này pro ấy bậc kiên là giả từ toàn nãy nhôm nãy tại lôi tích dương ăn miên miên tầm mà pay được đập euro rồi bao nhiêu nhôm rồi pram euro rồi bao nhiêu nhôm hai cái để chết bao nhôm chịu bón đời mình miết cá tươi to và khẩn không hai nhôm sợ bài chết á anh đang chết chịu bón bao nhôm thế mẹ đấy nhận nhôm nhôm nhớ nâng cái hai là thô tam tôi chết thì tê răng priem mình nè từ chiều bụng mía rồi bao press đấy bón nhôm coi là bụng mía đấy bịa bụng mía nàng ấy priem phía trên ở bụng mía xài press đấy bón cái đó môi cả đói niên xà rây cả đói nâng vang con tạ priêm cả đói bị đám cứ mẹ nẹ căn phút sạch nà thế vang con tạ priêm còn chia ừ ở bốc rộ bóc bê xà rây bật ai niên xà rây priêm mà nấy chìa mà đài miền côn hay con cổ xa khuyên nạ căn phút sạch nà mùi rồi hốt đó bê xà rây bật lô tự bua bê rê và tạ tự bua ôn say say tự bôi cho phu con này ơ nơi ta sợ rây priêm mà nấy mình chết lá nơi ta văn quan tạ priêm mình chết lá bước cầm bông ta chết lá là không sát nạp priêm rồi hốt lắp bê khá con bơi chú mô rê và tạ nó khuất cho bịa tăng cao màu cho bịa hai ta vòng chân tự bôi rồi tại cho bịa hai ai dụ bông bơi chú nám nôm đập cho bịa tập cho bịa ngay để tự cho bịa niên sấy môi để thở chỉ cô mà sáng không bơ chăm đôi khi thấy cái tay này tự bài tờ hồ chà tôm dây chun po ở bàn sờ lạnh khi ở chà đôi lục dây chẳng và đây và tạ mơ dây ở dụng mà rồi thấy ngọt á dìa một lần một bốn ánh rồi dìa chẳng chẳng ngọt nâu đấy tự rồi lấy rốt tự bố thiệt trong khởi côn trong khởi tự bố bắt bố tầng ó côn nên sờ đây bây mà nấy nữa nhìn không thấy xong rách bà ra hôn tông ốc mình xong mong á tại sao đó mà đáy chứ đá thả lá nấu nấu đi sở đây bà mà đáy ở tàn chứ đá thả lá vẹn con tạ bà mà đáy chứ đá thả lá đây thế này mẹ bà con ạ con bố mày hay ư nâng có chứ đá thả lá đây mẹ nế nế nhìn thấy không nhìn thấy không mẹ bà bốn chứ đá thả lá bà con mẹ bà bốn chứ đá thả lá hay bà đáy chứ đá thả lá đây ná bê khá bà ớt đấy ná bà bốn chứ đá thả lá bà đáy nô ô hô đăng giấy thế à hơ hơ nè hơ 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 đăng à việc làm mẹn tặng ốc prom khnê thế nè còn còn thà prom khnê nè mẹn xuống thế bê khla côn chỉ đẹp thả tại bụng đại chỉ đẹp thả bê khla bụng đại chỉ đẹp thả tại côn ăn chỉ đẹp thả bê khla bụng bún chỉ đẹp thả ở đây mình chỉ đẹp thả mẹ nói gì nè không đôi khnê chẳng rê vật tạ tạ lọc màu vĩnh bị cha là na anh mà tao đôi mình cào thế cái chun po rồi là anh kia đôi lục dây nâng chân ở dụ về chứ ngày mưa dây nó dập và buồn anh bay dập đôi kia em khó kia đấy plong là mũi giờ là bệnh chi nhà tê máu xong chua từ bật chuyện tôi mà đong chân tư ở nhà bà là tê cũng mau chạp và đong họ mà đong tiệt đó chạm giờ từ tiệt à đong khỏi thắng bật chuyện là thôn miền vũ vũ miền á vũ rồi bật rất từ đó bón trẻ xa đầy bọt năng tờ bạn cỡ nó xong bố xong đánh trẻ là hôn ở tờ chứ xa rây bìa mà nấy trẻ thả nữ nấu tì nấu ấy ná nhìn không để quạt trẻ thả nữ bê để trẻ xa đầy bọt chết cho bệnh nó biến mình cho bệnh nó biến mình trẻ xa đầy bọt mà xong bệnh nó biến nó tiếc lại anh luôn này bà sốt rương năng nô nhôm làm sao đạo mình chẳng ấy nhìn không đó là bê bê nè biên là ngay đây bê nè biên bà bê xa đây bất mình bình lưu tê và đam mò chung mò lắm bạn đã khơi nó côn anh lắng cho bê dàng nà tức bạn khơi mất chết lá nó nhìn nhau chân bà để dây bị xài hào mình mìa bục mìa xây xây đúng không xuất tay sạc nà bọc priếm chưa lơ ca bồ chìa phương chưa lơ ca bồ chìa đòi cường xa ca rạ bồ chìa danh ấy chẳng hắn à chưa chẳng ạ bục mìa mối còn chưa chẳng không mười ngày còn bò để chạm mùi pon gặp bẩn nã đầm bay bồ chia chủng búa bục quân đại cào sát nà ở đây là chỉ chạy lên chân tới rồi còn bục quân đang chặt thì chỉ tỉ tê bay chân ngớ
bầu chia mà quan hấp bên nào chẳng chồ máu xuôi mồi mồi cứ bẻ xa đây bận năng mà xuôi sọc bài thế lục mồi lục cả xuôi cho lục cả bụng mía sọc bài thế à tham ai thế hay sau ngày mình thuê cổ sa lại khá đại rứ bẻ xa đây bận lục xuôi chẳng á bỏ bật lục mồi ai thuê na rồi ngày này mồi thứ ngày mà quan hấp bên nào nữa đầm bay bồ chia chủng po bộc quân nó không sát sna bọc nhom cả nà cứ ban đây đợi đợi chạy lấy chẳng mặc ngay bồ chia ở một quan chạy lắm thì họ đó như nó mà chạy lắm rồi có ati tê không sát sna nó mà ngay một quan cho presley bồ lô xua cho lô của bộc mía bồ chia chẳng đầm bay bật na vây cổ sa là vây bỏ bật lô mà cha đầm bay bật na cổ sa từ cái nó prum lô chắc màn bệnh sẽ đầy bất lục kết thơ mìa rồi bọc luôn mình ách luôn bà đạo bàn tì nì thở trăm tiệt cho nó nì nhiệt nhộm bê khá sạch nhiệt dương mong dương luôn ai bà đạo bàn tiệt nè nhiệt nhộm nè mẹ nè nhiệt nhộm bà tì họ không mối bê khá tơ bà đạo mìa mà sao sẽ đọc chứ nè mẹ nè nhiệt nhộm nè hay bà xa đầy bất nè bà thông mẹ xe nạp ở đây á thông mẹ xe nạp ở đây nè bà nấy thá chiến nét đáy nón thoa bật tốt bằng bí bà rì chìa này thoa bà xa mà xa bút chìa thăm mẹ rì chìa thăm mẹ rì chìa bà đây là xa đạch thoa thăm mẹ xe na bà đấy bà đây thá nét bật tốt bì xa đạch cứ bật tốt bì bà xa mà xa bút cứ bà xa rạch bật tay bà đào bụng mẹ bà nế nà nhô nhìn đâu mấy chẳng mẹ đặc môi bà đào mẹ bà nế bê kla hạt bà nế chẳng ta tài nón mía tại chuốc bre sama samput ngay bằng xua hay chạy tam đó prum lok khiom bằng le bằng đằng anh đi đầm bay bật na cổ sal này prum lok ban bộ put chia mấy cha tra tham niệm priem nè thôi khâu hỏi nè để công phong để bồi chia chẳng ban prum lok nè nghe mình bàn tê pro bộc quân bài nâng mình sắm cua từ đó cá tiêm tia vô prum lok một bình tê thế đấy nhận hiểu nên để dây bị bập phết này bộc quân vinh tôi bay nhôm chia thà giang na cả đói bao bộc quân nô mình đói prom đói sel sợ mà thị hay nằng bảnh nhá tiền tia do của sáu có ở bàn tiền để tháp bồ chia chuẩn phu mai dương ơi dương chỉ đẹp miền cuốn chỉ bệ hạ ra hắn bồ chia tiền tia một vinh nợ bón toa tài quan đứng chỉ đẹp miền cuốn cứ mai dương ơi dương tiền tia một vinh đô nó sầm bạch cực già chứ bà ơi ta đang nè cầm sát tôi được quất tiêm tiêm một vĩnh bọn của sao mới tiết là phê giật tiến bàn tay khang mê ta chứ đó là một quân lên chẳng ra đời quân này kết đã bố chia đồng bày bàn prùm lúc bè xa mà xa mốt ra thả ai toàn tờ ốc tốp sầm bạch tiết có dọn một bàn đài chẳng mắn priêm năng xua bỏ bật bỏ ăn đó chẳng ra cho bộ quân bạch nà đáy nhóm cả ná xong quân năng bố chia luôn chắc bạn phụ phụt lúc bạp tạp bục quân để xong quân nâng cả bầu chía cứ bục quân nô miên chùm nội bì xe bạm giang cảm xin đáp á nhóm xong quân bầu chía nhìn nhóm ấy nâng thô tạm bơ chất à tao à tạm bơ chất tìm mùi cứ chia bục quân đáy mình miên rôk tăng nâng nông khuôn hái rẽ xa nữ đồng lấy nấy khuôn bạn đòi lọ bạ xa xa thế này, ăn rốt nó mềm dễ bị rốt chư ấy, dễ bị à rốt môi tiết xong bay tả, chân này có cái hào rốt đấy nè, nhìn thấy không? Anh nói à rốt chân này, à rốt cung cuôn, à rốt ăn chết, chân lúc xong đá từ lời đẹp bố hả, đẹp bố không miền rốt tê à chân này, không miền rốt tê cung cuôn, không miền rốt ăn chết tê, không miền rốt bật thân à chả ơn tê, không miền rốt tê tả chả ơn tê, anh nói sao rốt á nè, nhìn thấy không? Nhìn nhau mấy tích thở rốt quá à chân này rốt rồi ta rốt chân này nó rốt rồi ta nhìn nhau mẹ rốt cũng chưa ở dài dối á chân này nó rốt quá bơ à chết tôi chết nó rốt đấy đó rốt tôi chết đó ó tôi chết là có rốt tôi chết nè nhìn nhau à tp cứ chân này miền sầu sầu phô rộp phòng chẳng bàn thử ca đã xa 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 xong cua nâng nhiệt nhóm bà để bắt cổ rốt bồ chìa
hay bà sáng lo sát thầm sâu thầm vị này nữa mà nè nhôm nó hay thầm mau ông chia bao còn nhôm đang có rụp thử ấy đấy mà nè nhôm ta là miền sâu lo miền vị này lo này nè nắng bóng đẹp bạp đó bạp tập riêng nữa bộ cơ miền sâu bộ cơ miền vị này không sát sanh này che bạp sập cột tì pí cứ chuyện nè đòi prom đòi sát sanh chỉ sát là nè sát sa đa chỉ sa ra na nó gọi là lục bộ không sầm na na sầm na phổ put miền bể put chỉ sa ra na miền sát sa đa chỉ tì bằng thế này nhớ đâu miền bể rất là na trái chỉ tì bằng tì buồn sột tạ cứ chỉ nè sắp bồng quáp sắp bồng quáp pi sát sa đa nu bự yul pi sát sa đa nu thế này tì pram tham mê vật tây bự bự thọ lo lo hốt nó không luôn bạn giang đi xăm cua bột bồ chô khnê bồ cô nô tôm tha lại bồ chia mùi thay mùi bón cả hạp bản cả đói mình miên ở vậy sao tại bồ chia đòi sự thiê bồ cọp đòi bài nhá bồ cô nô nâng đô dọc xâm bạc ở vậy gọi bàn nế thằng nế nhìn nhôm bồ rô sẽ đạp ná nhìn nhôm ấy ơ nhìn nhôm bồ rô ná nâng thô tam bơ chất bồ rô ná cái lấy nế cổm tha lại đó mà bọn gặp bọn nạ mà ngay đầm bây đô dô prom một lúc á bà bộ cúl miên tà pram nhang ní bồ chia đòi sự thiê đầy bà cọp đầy bà nhá đô dô xâm bạc cụp giang bà kê nế nhận nhộn nhân bà xa mà xa mất lực tật chật bột bò xa thâm bằng trăm bách chôl nó khổ xa xa ná toa tỏ lùi tê tại bồ chia sự thiê bà cọp đầy bà nhà chưa sân hay bà cọp đầy bà nhà hay chạm nhôm lẹ bóng cho ta mà vây đầy nhôm ai thôi tới bà mẹ nói nhớ không chẳng được mà phật tế sinh nà thật thật nó sẽ không ai bây giờ cổ ọt miền ấy cả bàn thơ bôn thơ bôn mấy bà cổ nà hay cho bà ọt thơm cổ điệt ai thơ mấy bà ọt miền ấy xo mà thật thơ bọt thơm bờ lọ nơ bọt nơ tè nâng phúm thơm bơ lo nhang mê ta chết ai ta về cả thơm bơ lo nó không khuôn ai ắt chăm bách ở lùi tết thơ bàn thế nhận nhau mẹ nói nhận nhau ha cho đào vót bà ắt miên lời sắc có thơ bàn bỏ sầm ram liên chan liên năng hay bà tha khoa chan khoa năng liên mà sao niên không mau chan hai mong đập pí mong bay vẫn hơi liên chan mà anh dương vị phiền với mặt tóc buồn ong nhung mặt tóc buồn ong hay bay hỏi chặt sập ong ta cha này là pía cả liền hay cặp từ vĩnh đó mong rư mà mình chứ hay bắt chạm bay ở lôi nè miễn ta tiên lôi nè và có được bài nhà hay lâu tia dương chùm ra mê ta đã nè chết kháng ấy để mình chọn cùng nung khá nè nâng mình bông được bài nhà được khá nè mẹ nói nhớ đâu chứ đẹp lá sẽ lành khá nè đấy đại ca dương vị khá nè ai na tự dương mình yul bị khnề ta bản nơi tè chết khnề vô là chua được khnề nữa nè chua khnề na nhận nhôm chưa ấy nhôm chưa thằng này nơi tè chết khnề đã sập không ai bị đau chua khnề chưa này thế mẹ bị đau lâu có chua đây dương vậy tịch tịch chứ dương vậy tịch tịch chứ nghe cái lỗ nhôm nhôm lư là lâu có miên chua khnề đấy khnề đây nó chết khnề thằng mà bị ai mà bị dương vợ yul bị khnề nữa nè hay dương yul là bốn về tòa thơ tòa vọt chẳng bốn xâm rạch hốt tòa vọt xâm rạch hốt tòa vọt bốn này mẹn thamà thà vọt ọt bốn này vọt việc bốn này hay bà thamà thà nhô mà bốn thơ nà tam tiết có bán nhôm chụp tòa vọt hay ta nhôm chụp tòa vọt phải hay thamà bốn cái này nà có bán đây bốn tế bà khoa sử thiê về cùng bìa bốn nế lưỡi nhớ đâu chẳng bà cho ngồi bán bốn ta ta miên sự thiê hai bậc khoa sự thiê cùng bìa bọn này nâng thời trăm rằng chẳng bà miên sự thiê bọn ạch cùng bìa tì cứ bọn miên hai cái này ná có bàn này mẹ nói nhìn không đó chứa cam nâng pho rồi bỏ cắm chứa ở vây để thơ hai bậc cọt ná nâng tam oi pho dương mình khàn tì nè nà thơ nè nâng bàn hay nè nà hốp hay nè nâng cứ bậc cọt chìa chai mẹ nói nhìn không đó mình sẽ nhìn không ờ đà na căn phương tiên đi anh đang ở liệu luôn anh ha đôi khi anh chẳng bà khoa sự thế cầm pria bon chẹt bà khoa vị ở địa cầm pria cạnh cả nâng xong về nâng tiệt đấy nè khoa vị ở địa cầm pria cạnh cả khoa vị ở địa nâng khoa cáp chia diêm
ta khóa ca chia giếm ca nghe ná đây miên chụp bộ dương rồi hốt không ca nghe ná vô mà hỏi ao dương tặng đôi tế mẹ này nhìn không ná chẳng bật khóa vi rì dạ cùng bìa cây ca bật khóa hạ ca chia giếm nắng ca nghe có ọt bàn chuộc chạy đài bùa mình mến ca nghe rút mà rồi dương toàn tự dương rút rồi ca nghe mình mến ha tài mốt bài à ha rút chỗ tế toàn tự dương không rồi đài mà nè nhìn nhau đó chẳng bật khóa vi rì dạ cùng bìa cây ca nè ngài thế nè hãy bật thầm mình prăng chia giếm riêng sốt mình chế đăng tế ọt chùm nè tờ hồ chùm điên mạch bàn toàn tờ hồ chùm nè họ che đằng không luôn từ bàn từ đó chủng liên năng cạnh cả năng bàn mình chắc ngay nhận được không ta tê sna nó mà không hiến đấy nó bàn che tê nó hay bà sao mình hiến tê mày cả này đấy nhận không đó à, hay là pê bà chia diêm hiến tê tê có bàn cạnh cả môi nó còn cả mà sọc rắn ra che tê sna nó bàn máu tam phật đó ờ con tê sna mẹ nó nhận không còn mấy nhiên nhông thơm mấy sọt mà mẹ nói nhiên nhông đó ờ à, từ Australia chẳng nói bà thơm mà chê tê xin á thơm mấy nhiên nhông sọt mà từ sọc na cái đó bà chê tê xin á thơm mấy nhiên nhông sọt mà chẳng bởi khóa vi rì dạ cầm bìa cây cả tay bà miên vi rì dạ càng nghe nó mình cầm bìa lại thế nên chẳng bà tỏ bìa năng á bà khóa sạch thiê cầm bìa bọn chê khóa vi rì dạ cầm bìa cây cá khóa khăn tay cầm bìa mê ta ọt khăn tay ọt miên mê ta khăn tay nó ẩm nọt ọt mốt ca ẩm nọt ọt mốt cứ chỉ hai bàn một nấu mê tà nhận nhận không nè ẩm nọt ọt mốt cho nói khá vì cuồng khăn đây bàn tay bật khăn tao vùng đang bàn xây phóng mẹ nhận nhận không nhôm mơ tao tùm nông khăn ấy ta tùm nông đấy bàn đó bê khăn tao ở lý bay tích bay tím là khăn tự ấy chẳng bê khá thử ẩm nọt đấy nhận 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 bay miên mê tà đấy nè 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 nhớ đâu chẳng à khăn tay hay mê ta bỏ ẩm nót ọt một bán mê ta chết cả làng tại bỏ ẩm nót ọt một bán mê ta chết ọt cả làng thì bố bỏ khăn tay mình bán chết ọt mình thì chết thì hay ta chết ọt thì chết tô xạ chết cả làng tô xạ nôm sát lô tất cả rùa mình men nôm sát tất cả trái thế nè tô xạ nè lô phê nôm sát tất cả trái ai tô xạ nôm sát tất cả rùa mô hạ tê và nôm sát mà cả đề đề chan chẳng bà nỉ dê ẩm tí tô xạ bà cọt nà nôm sát tất cả rùa chẳng bà ọt mên ẩm nót ọt mụt ọt mên khăn tay không khuôn tê mê ta chết ọt cả làng tê nè nhìn yêu nè nhìn yêu mới chẳng chẳng ai mê ta cả làng riêng ẩm nót đài nè nhìn yêu nè ẩm nót đài đây mà miền con chào chào nóng bê khá khăn đấy nè mùa mà đấy nè anh dạy ơ mẹn chật bìa đấy nè ơ đôi chọc cái đàm lại những ê chẳng nè mẹn sửa lên nè tất nè bởi dương ăn miên ẩm nọt tế mê ta nó vừa ọt đó bồ rán thơ mấy bồ rán thơ tức thì chạy thầy mấy nâng bờ tức nâng khá đau tế ọt nâu đau bay buôn hồi ăn đi chẳng bởi chật dương nó không miên khăn tay tế mê ta chung bố lô ọt cả tế hay nế nhộng chẳng bà chất năng và men khăn tay mê ta chất năng cả là thế nè bê khá vào bá bê khá về về tình yêu bê khá về dạp đấy vì men mình dạp ấy bê khá về rong chứ ra đấy men mình rong thế tại ở mê ta khá kết tha khnia nơi tôi kết thật khnia về bá nhìn nhôm kết mơ thì thoa cả ôi kết đi côn kê nơi tẹt kê mai ư lên lạc nê rưu mai ư khmien nơi chung vô chị đồn sọc sài sọc chạy ca ta đốt thơm mấy nhạc chết đốt phòng à đốt thơm mấy nhé màu đập mùi đập pi nó chết đốt thơm mấy nhạc hay cung của chị ở giờ cái ai là ngon nè giờ cái ai và hay à các bài nè các bài non cần khỏi để việc đó đó là đó rất là cái dơ mà phép và riêng đọc mình dơ mà hụt hình cạt dơ mà đọc ai hay khao hình ai là chết cụ phòng về khả ắt chết cụ thì hay mai hình ấy còn ăn miền tới nơi mới chỉ đồn tới dương dơ mà dương thử à chết dương thử ẩm nọt đó nè nhóm bên côn dương ấy nè à, thử ẩm nọt á thử phép chết thử thương chết thương mình tam dương nó khăn đấy nè mẹ mình khăn đấy nè bỏ thỏm à trong đồng bay ấy đời xa dân kết thác đồng bay ở cao mê ta chết sẵn đọc nế ta thông thì tiết lấy sơ của bà ấy lấy sơ dạp ấy
chẳng mến bạn ấy tha vô mau chết ta sửa lên á nhiệt nhôm nhiệt nhôm ấy nè mến chết ta sửa lên á bê bai hốt cái nhai khi nè đôi chứ bà nơi tiết với bà ạt mến ấy hộp nơi tiết với bà mến ta mà mục ấy chẳng tới bê khá chỉ đôn quạt quạt mến ấy đá mến ấy hộp sát đó mà nơi vót mà thôi mình vót khá là lộ lãng bà bà cổ nhai khi nè bình năng ngó mà đó là hai hư viên mòn dây bà ạt ẩm nọt tế nó vay à ngay nâng bà nơi bà phải ạt ạt tế dương chắp bì ngay này ta là mến thư đôi nó tiết tế lộ thư dương thư tóc bao dương, quay bao dương, chan miên bao dương, sạp bê dương, thở hộp môi môi ăn miên chẳng thể ăn miên mà ta đạo. Ồ, bầm chẳng ạ, để cái nhai chô mà ăn ăn của bà ná, nhìn thấy không á. Nâng, bê đê tiết, mên đôi con cháu nhô mấy mơ đó ngày nà, đê. Ta là dương tư, mơ ạc lại đê nâng tiết, đê nâng đê, mày tâm số bởi lụa nó bóng có ai sẽ có nó. Mình mau cái lấy đấy về từ lụi na đây nổ trong bàn thờ một lần vì chôn đấy anh đang là con sát về hoàn toàn bua vì dập dập trên cái hoàn toàn bua để anh đang thở vô mà hạt về như này để mà bua một đòn học sập chết sập ăn chẳng á muốn đầm toàn bua nó ngay để dập trên cái nổ bà bua hay là ai phổ về tròn phượng này này về mong muốn giúp ai mê cột đào mơ tam bong tam score tam một cái bài chạy đây à lại nạ bong bong tâm số về lụa nắng nó hòm hơi biết đấy chứ dương mong mong đọc cả lá vài à kén đọc lá giúp vài à kén ngủ tật mong đọc muối cứ vài à kén để ăn men chanh kéo cột để cái miền là kén nhé nhau mình mong vài à kén giúp cái khăn đấy mẹ này chắc là kén mong đọc cả lá bộ mê cột ở nụ cột cái đào mơ à hay à mà chuyện kì là bắt là đang đang lụm đồng nà giờ đã ở đâu làm giúp về lụa thôi vừa ngơi thì mục si với ở trong đất này nhiều về khá nữa nên này tại đây là pe dương put về tầm hoàng với ở về thoáng hay phòng pe bảy khai khỏi về che thoa chén hay bài nghĩ lục ớt có về ớt này anh miền ấy là lục ớt để anh linh bàn ấy hô vào đây nơi ban nơi ban tật tẹo về tật tao là về nơi bán về che thoa về bua dương lại sợ hạt về nhảy đọt bù hai nè sùa về nhảy lại sợ hạt đấy chấm bởi dương ăn miên khăn tay mê ta chất có ăn cả làng đây mẹ này nhìn không mẹ này nhìn không chưa ạ ta là hiện ẩm nọt đây nè nhìn không tực thì chịa vào về thấy về nâu đấy nè tực tực cái đau về gõ nâu đấy còn tha lời bày hỏi chết sập ta mà thấy ông ăn ông sọc là ta về tực cái đau rồi và nâng chân vậy uột đấy nâng á nâng để uột cho này còn tha khóa khăn tấy cùng priya mê tà bờ khóa bánh nhá cùng priya mẹ phò chân ngạc bịa nâng khẳng đau mình làm ấy khóa sẽ thi cùng priya bọn chế khóa vị dạ cùng priya cạch cá bờ khóa khăn tấy cùng priya mê tà bờ khóa bánh nhá cùng priya mẹ phò bờ hạt bánh nhá không yên tê mẹ hay nâng phò bánh nhá đi bà là ngay khá bà bánh nhá thân hạ bà rà mát á bà cà là mẹ phò lắng sao ta bắt tới mẹ sao ta bắt tới phò sạc cả tia kia mẹ sạc cả tia kia mẹ phò là na kia mẹ na kia mẹ phò hạt mẹ hạt phò nâng bà miên bánh nhá cứ mình cầm bìa mẹ phò tết bà khóa bánh nhá cứ miên tế mẹ hay nâng phò mẹ nhớ nhớ không à lấy dương bánh giấy đó bà rà mát dương giấy phiếp chạy sẽ đánh hôn dương mình mình nó sọt ngay bà khóa tập bánh nhá là ngôn hơi hiện dập hiện kề đi à mẹ hay phát phai hay ca dần dây chơi vậy họ lôi họ cạ họ cầm lấy cầm dập đấy bậc phát bảy nhá mẹ này nhôm nó chưa ấy nhìn nhôm chưa ấy tới bậc miên chấm này miên chấm này không khuôn à bảy nhá miên không khuôn đang hái à phai à cán dây hưởng thọ sầm bạn có sủa họ đấy mẹ này nhôm sọc mai vẫn còn chân và thao che chấm này ấy hái có sủa họ lôi tới bậc thật là ngôn hái hiện dập thì chứ mẹ này nhôm nó chân man cha tha không bằng hiện ta cầm ơi bà nâng chân men tầm miên bà nhá mình cầm bìa mẹ phò tê nè nhôm nè số mạng nằm mô tình đi chắc là lời thma sở lọc biệt nằm vậy nhá bà khoa sử thí cầm bìa bồn chè bà khoa vi rì dế cầm bìa cạch cà bà khoa khăn tấy cầm bìa mê tà bà khoa bà nhá cầm bìa mẹ phò chăm hết bà nâng lời thma tham mà múc à tham môn nhôm tha cởi nè nhôm bờ khoa sệt thía cầm pri ấy
mình nhá khoa sự thiê cầm pri ấy mình nhá bà khoa sự thiê cầm pri bon bà nhai pleem ấy họ đặt lại chọp mong bà nhai trong khỏi ghế nó bà khoa sự thiê cầm pri bon chè ai đã khoa vi để dạ cầm pri ấy cầm pri cây ca hay bà khoa khăn tay cầm pri ấy mẹ ta hay bà khoa bà nhá cầm pri ấy mẹ Paul xuống trái mà ở lòng đoàn tiết tầng ọc này nè bà khoa sự thí cầm pri bồn chê bà khoa vi rì dế cầm pri cây ca bà khoa khăn tay cầm pri mẹ ta bà khoa bà nhá cầm pri mẹ Paul. Ô chà mỏi à nó mô tình đi chọc bạn mà màu ngay thô tam bơ chất chọc bật này chân khó chung dân ná xong mà phây tô ná nhận nhôm ná hay xong chun po nhôm nhôm tặng o nơi sợ bà răng tặng o khní mẹn tặng nơi tì nia tặng o khní ná nhận nhôm ná xong mẹ bàn sọc chùm ra bật thà dân ná xong rạch đô sẽ kê đây bật thà xong mẹ nằm mô tình ni à dân sang gặp bê nè xong mẹ ta thọ tế xin ná chọc bật ná e vang.